Ni sa bula vinaka tale na wekada ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Right. Ni bula vinaka tale ga na vakarogoci keitou tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Au a vakaraitaka tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena vica na macawa sa oti. Yep. Dua na cala vei keda na itubutubu, keda sega ni qarauni ira vakavinaka na gone. Na yacana na child negligence. Dina sara. Au kauta mai na ulutaga qo na yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu, e dua na gone ena mataka nikua. Io. Viavia toka na yabaki ni bula mai na 3 ki na 4. Right. Io. Na gone qo e laurai ni taubale duadua tu mai na roundabout qori mai Votualevu, vei kemudou mai Nadi. Oso. Dina. Io, sa ratou tauri koya beka na ovisa na mataka lailai nikua, ratou sa lai maroroi koya tu mai na police station mai Namaka. Right. E laurai na gone qo, yabaki 3 ki na 4, ni taubale duadua tu mai na roundabout ya mai Votualevu mai Nadi. Nanuma tiko kemuni na itubutubu ni na rawa ni vesu se tauri vakavesu ena vuku ni kena vakaweleweletaki. E sega ni rawa ni vesu, e vesu sara ga. E vesu sara ga. O tubutubu ni laurai ga, e vesu sara ga, sega tale ni veilawai, kau sara ga i valeniveivesu. E bolei tiko na noda itavi. Child negligence, io. Qori, raica. E vakadomobula sara kevaka eda na vakaweleweletaki ira na luveda. Io. Vei kemuni na itubutubu dau ni veisusu ni sema tiko mai. Levu tale ga sa vakayagataki ira tiko na luveda me ra volivolitaki ena gauna oqo. Ka dina sara. Io, na dua tale ga na cala, child labour. Child labour. Io. E sega ni rawa ni o vakacakacakataka e dua na gone mo rawa ilavo kina me baleta na vuvale. O iko ta, ko na gunugunu yaqona vakasivia. Donu vakavinaka. Tu cake, yadra, lai cakacaka me rawa kina na bula ni vuvale. Right. Dua na sara ga dau buli keke tiko vakalevu, solia tiko vei ira na gone me lai volivolitaki. Io, so vaka, isa sa gone mamaku dina na gone qo. Isa, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, e tabu. Child labour ya. Oi. E tabu ni o vakacakacaka tiko mai Newtown. Se, na dau raici ira tiko ga mai Newtown me vaya, ra vasaqa na kena tubutubu. Io. Talai ira na gone me ra lako bati ni gaunisala, lako sara tu ga. E vakasama vei kedatou na iTaukei. Io. Dua na gone vinaka na gone qori. Io. Veivuke toka i vale. Sa rawa ni kauta lesu so na ka, ia ya e cala. Na lawa e tukuna child labour. E tabu ni o vakacakacakataka e dua na gone. O na sara ga ni o sa bulia oti qori, lai volitaka. Solia vei ta me taubale. Io, na kaukauwa ni nona gunugunu yaqona vakasivia. Yadra, tukuna vei koya lai volitaka na pai qo, volitaka na roji qo me rawa kina na bula ni vuvale. Lako, lako, na lima na ketena levu ni gunu, na usi tale na pai vata na roji levu ni nona kana. Tabu ni o vakacakacakataka e dua na gone. Dua tale na gone yalewa qo, yabaki 10. Io. Na yaca ni gone yalewa qo, Millie Joyce Silibau. Sa dina. O koya e dua ga na veitalanoa kaukauwa a caka mai nodratou vale. Ratou veiba ga vata kei nodratou vuvale. Yabaki 10 tiko na gone yalewa qo. Io. Qai gole mai tuba nodratou vale, sega ni macala sa yali tu mai vale. Sa yali tu ga. Sa yali tu ga qo. Sa dina. Sa kerei tiko na noda veivuke na lewe ni vanua kevaka e dua e kila na vanua e tiko kina na gone yalewa qo. Millie Joyce Silibau, yabaki 10, e biubiu mai nodratou, ratou vaqarai koya tiko na gauna qo. Ni oti ga e dua na nodratou veiba katakata. Bolei tiko na noda ituvatuva tale ga na loma ni vale. So na gauna, so na vosa dau cavuta vei ira na gone, ni ra na gone, gone qo sa ra tara tu na nodra dodonu, e. Oti ga sa ra cakava tu so na ka vei ira. Me da na qaqarauni tale ga na itubutubu dau ni veisusu ena veivosa eso eda tauca vei ira na luveda, vakabibi ena gauna dredre eda sa lako curuma. Ira na gone qo, veiba kaukauwa ga i vale ya, yabaki 10 ya, Mike. Io. Io. Eda sa dua na tamani taro levu vei keda. Kila na vosa iko na tukuna tiko vei gone mai vale. O koya na katona tiko na vosa qo. O koya sa na dau vaqo. Gone lialia. Io. Ulukau. Ni da cavuta tiko vei ira na gone na vosa ya. O koya katona tiko, o koya sa na qai tukuna. Sa o noqu na tukuna tiko vei au. Io. Lialia. Na vosa tale ka bula. Io, na vosa mada ga e buli kina vuravura. Ko sara ga. Sa dodonu me da na kakua ni dau cavuta eso na vosa vaya vei ira na luveda, na vosa vinaka, da vakayaloqaqataki koya, tukuna vaka, luvequ, iko na pailate. Luvequ, iko na vuniwai. Right. Io. Oti kedatou ga na itaboga me tukuni vei kedatou na gone lialia, baleta na gone se bera kina na mataqali ka vovo sa tu vei ira na gone. Io. Ka kece na gone qo sa mona livaliva. O iko Mika ni ko dau tukuni tu vei iko mo vuniwai ni manumanu, e? Vuniwai ni manumanu me levu na mate a vale. O mai ke ko dau i vale, cava dau tukuni vei iko ta me ko qase. O yau Roko, o keu na tukuna sara qo vakadua, au na noqu tubu cake mai. E vica na cakacaka au a vinakata meu cakacaka kina, dua meu roko ena dua na yasana. Roko, tavi tukuni. Sega ni roko, okay, okay, meu roko. Okay. Kena ikarua meu talatala. Oi. Sa dina. Qai cala kece na. Iko mai ko talatala. Na noqu ituvatuva, au noqu vakasama tiko, au na cakacaka, au vinakata. Sa na soli vei iko na itutu ni roko, lomadonu ni roko kei na italatala, iko mo sa na pandit. Io, iko nomu a tubu cake mai na cakacaka cava o vinakata mo cakava? O yau a noqu tatadra tu mo pailate. Ui. Io. Oi. Mo pailate ga ni waqa vuku ni yani vatalo. Ko ga koro mo taki. O iko Mika? Au na noqu tubu cake mo sa wase oti vei rau na noqu na ka mo ceu. Au mo draiva ni basi. O dau taleitaka mai, o dau taleitaka na dau raici ira na draiva ni basi. Oi. Vakabibi ni ra dau veisautaka na nona qito. Levu na sede. Na levu ni coins ko dau tu vaqo vua nodra kato ni sede. Totolo ga nodra kila na veisau. Io, na sede, na levu na sede kauti vale. Dau vaka ko vua na. O vei drau ni basi baleta me levu na sede me kauti vale. Ia na gauna qo ni sa itikitiki tale tiko na noda vanua. Io. Sa best tale na drau. Au vakasamataka sara na gauna veisau kina na toro vodovodo me itiki, dre sara qai complain na drau ni basi ni taci rua. A, tou bula vinaka. Io. Qai ratou complain, qai ratou. Wailoku, Wailoku. Io, talanoa vei au Marika drau ni basi. Io. Dua na nodratou itokani vakacakacaka. Io. Ni se caka tiko na tauri lavo, o tamata qo sega vakadua ni cala. Veimataka lailai koya mai job. Garage. Veimataka lailai. Garage. Qo ni sa caka na tauri e-ticket, sa ratou raica ratou na boso ni taci. Sa vakalutu cakacaka. Sa vakalutu cakacaka. Six seat, lako tu ga mai, lako tu ga mai, sa tarogi sara ko na boso. Ei, o iko cava sa leqa, cava iko sa sega ni lako tiko mai kina mai job? Ka ko sega, e liu ko sa rawa ko profit. Io. Ko qo sa lako sa ko ga na pepa, ko na receipt. A sega na profit, e? A sega na profit. Dua na noqu friend tale na drau ni basi, ko dau tukuna sara vei au, karua. Io. Ko na gauna ko se dau qai tiko kina ilavo, se da saumi vodovodo tiko na ilavo, io. E, ko na rua na taya e liu. Nei boso, ko na rua na taya e muri na. Ni sega, dua na ilavo levu, ilavo levu, ilavo levu. Me sa moku rawa ga nei boso. Io. Kena vo ya qai nodra. Qai nodra. Io, qo sa sega ni rawa. A levu ga na six seat na lako valenibula. Ilavo sa cici kece ga na account, e? Sa lako na kena account na e-ticket. Dua mada na sere, dua mada na sere. E, oti qo qai na sere mini. Io, me dua qo na sere, sa oti qo na qo. Dua mada na sere. Vakaraubuka ni ko, Vakaraubuka. Oti qo tu qai dua vei keitou na sere. Na veitalanoa qo, vakalekaleka na veitalanoa, me sa qai tu ga na sere. Na bogi ni veiyanuyanu edai, na bogi ni siga Vakaraubuka. Ni ko vakatotolo tiko, au sa via lai gunu yaqona tiko. Qo sa lai gunu yaqona sara i GPA tiko. Okay. Gunu, gunu, gunu. Gunu ca na yaqona. Lako. Gunu ca na yaqona. Gunu ca na yaqona. Keimami o tagane. Gunu vinaka vei au. Ni rose o marama qase. Mawai oqo, au sega ni vinakata, sa rawa meu gunu, ni mai lose o marama, se mani tina ni gone, se bui ni gone sara, sa na qai vinaka dina, au gole meu gunu siga. Male, male. Mau a silini, ni voli kina na yaqona, me ra mai gunu vavale, ra gunu vamatagane. Na wai oqo, au sega ni vinakata, sa na rawa meu gunu, ni mai tose o marama, se mani tina ni bose, se bui ni gone sara, sa na qai vinaka dina, au gole meu gunu siga. Vinaka vakalevu sara na kena marama, da na rogoca tale mada e dua na sere qo. E oti ga na sere qo, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena qai lesuvi iko tale mai. Vakacava na ligana nomu sa tini ena sere? Io, au dau vakataka dua na turaga, dau vakadobula tu na itinitini sere. Dua na turaga ni Vanua Levu. Koya dau conductor tu na matasere. Dau vaqo na, koya dau dua na itavoi, dau tu e nona taga. Ni sa dau conduct, conduct toka me sa vaqo. Koya dau vaqo ga, qai toro vale ni tavoi, vesuka ga. Tawa na nona taga. Tini sara sara. Turaga kei na marama, dua mada na cegu lekaleka. Bakers Fresh Breakfast Crackers.